ase North gusase bunge ya North Mugirango ime ya Nyamira Isaac Atebe nigasabira abamenyi ba Nyamira besoke asobunge eryo bache koba kirori ase okwigoro kwa bisi cya Jubilee cyebunge yo ime yo mochi bwekerenyo irituko lya Ramisi eyiga yewikeye kagokwana gweteresimi Nensoko TV Atebe nigo ekerekyo aboncho amochiri omurai bwense William Ruto ase ogokonye obugima asasabira abakenya bamochore Dr. Fred Matiang'i ase kerogo kyoborai bwense ekero hamarigani onsi haikiranire bosi obogochi koigora chio bisya Jubilee hatse ebunge ya North Mugirango asomo chibwekerenyo nigo monyakerogo bwebunge ya North Mugirango hase chama ya Jubilee omoske Isaac Atebe aesokirie na gosaba abanyamira besokie rituko lya Ramisi heryo bachikoba birori bokoigora habisieyu hase korengana nerere nerera chikoba monjoreri hase county ya Nyamira na boiga se bunge ya North Mugirango asama liete gonkoro kunga Isaac Atebe uyole kuruensemu ya North Mugirango ubuli chukula chobu chumbe kuru North Mugirango ndole umunekterogo we chama ya Jubilee North Mugirango iko nare kuirari bageri kurari abantu baito ba North Mugirango nga yitukulia aramis kare 16 umutiyoyo ntobe igali kerenyo kuira chobisi cha Jubilee che constituency ya North Mugirango na omunene kuigura abuga kuru headquarters Nairobi ya Jubilee iko nare kulirari bageri kwaligania abantu baito bonse ba North Mugirango balibanchite ichama ya Jubilee anchite uyo mito Fred Okengu Matiang'i nende bakumubwatia ose evidengele bia yo kubuli burai bubu presidency wa Kenya muchicho sa obonge abantu ntobe nemiga awao sinkwana awao igori tukiri bitiko bali nene Atebe kagukwana asesi mirituko lya rero Nensoko TV nigekerekia mochirio boraibu moske William Ruto asate birenga nigo boraibu wa Ruto bwakongiri uchumi genda sabire umugusina bwego mu Kenya nganire biya bakire chikura Dr. Fred Matiang'i aseganga yokoriye kero kyo boraibu ensaso mwaka 2027 igunari gusabanga inski ya Kenya muruchinga teri asagia wetera uchumi wetera amangana security eserekali yerororo ya saliri y'ibintu amangana yikinyegetari amaryoga teyo muruchi bunegendrete ubutaka muruchi bunabogendrete muruchi bunachibese chitu chigo saliwa ase bintu bitawenereti imirubiri teyo usugutumeka chibesa igonare go sabanga atogendrete kuruanira ichame ya Jubilee kurwa na igoro naro usugu president wache yuminto Fred yara Rusie umusiko kurukunga Ruto uyo nyazire kusinywe mirimo umusike Isaac Atebe uyo korete namba ibere hasobo chori bo mwaka weteto 2022 yekerekyo bo igate biraso mwaka gochana achigotenekero kyo bo bunge wa North Mugirango abaminto kuru North Mugirango na buri chikura umwaka 2022 chibu chumbe mukanga chikura chingiya kaboyo kabiri kama chiko swabunge umwaka uyu 2027 ubucha hende ntosoye chikura hende ninde ase ekinyanganyire wetera ase ubwancheni bwenu igonare kubasaba mombu atisie asu umwaka uyu ubucha igonkubuli wetere chama ya Jubilee yo ntegete koba nganero tokubeka bosio ose constituency ya North Mugirango chame yo echigo konya uyo mito Fred Okengu Matiang'i kravere president ekerekia Atebe hagenderere komochia gati ya biri bitaraikariwa no mujumba wa robisi asekeria sabirenganire biya abekwa bisi eri achigo ikirania magendero aho isoye bunge mbakorere mirimo buneri yechipara chitu chakwamire Australia mangana yechi basali chitali kurwe gubuya Australia amangana yechi stima
chi tayo osebinyore bingi bya North Mugirango mbaro serie chiskuru chetu chichera nire mayega ose account ya Nyamira na Kenya ngima taligo koli biya bono iga mbaro serie amangana ya mache asinsemo awa chiskuru abana baitu basome. Stephen Nyarikiembonde, Ensoko TV, e county ya Nyamira.